Meunyo hana keuturonan nyoe hana lé amar ma'ruf nahi mungkar singoh. Hai aneuk droe peugah jarang kiban teuma. Na cara bak lôn, meukawen saboh teuk. Ya, geukheun lé Siti Sarah, meukawen saboh teuk. Brat, han geutem lé Nabi Ibrahim pada watée nyan, teuingat that lôn, han geutem. Nabi Ibrahim, wahai umi-umi lôn seukalian, geupaksa lé peurumoh geuh, han geutem meukawen. Geupaksa. Brat geupaksa pada watée nyan, teuingat that lôn, brat jih geupaksa, han geutem meukawen. Suami ureuëng droeneuh nyang ka meukawen dua, nyang ka meukawen dua, beuh nyoe halal duri. Subhanahu wa Ta'ala, di Yaumil Qiyamah keulak, ureuëng inong panyang lidah 70 ha. 70 ha hana teude tibak tiang. Nyan eu aju nyang meunyoe di uroe kiamat teungoh ureuëng inong nyang panyang lidah. Makanya geutanyoe nyang ka treb tameukawen kadang-kadang gohlom na aneuëk, payah pancéng lé. Ha, lagée tanyoe di udeueng jih dalam neuheun, kok payah pancéng lé kan? Ha, payah pancéng. والدينا ومشايخنا من النار، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. Rasanya tak ada kata yang pantas kita keluarkan, tak ada kalimat yang pantas kita uraikan, tak ada ungkapan yang pantas kita ungkapkan, selain kata, selain kalimah, Alhamdulillah. Yang mana mulai terbenamnya matahari haba baroe seupôt, semua umat Islam, baik itu yang kuat imannya atau yang lemah, baik itu yang kecil atau yang besar, semuanya memuji dan membesarkannya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Mudah-mudahan amalan yang telah kita lakukan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai gudang amal untuk geutanyoe woe keudeh u alam barzakh menuju u yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Salah ma'assalam sama-sama oleh geutanyoe tameuseulaweuet kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan pada hari al-yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim, kita semua yang telah hadir pada tempat yang sangat mulia ini mendapatkan syafaat daripadanya. Amin ya rabbal alamin. Yang lôn tuan muliakan, pertama sekali kepada Teungku Mukim, Imum Syik, Khatib Masjid, beserta perangkatnya, dan yang lôn tuan muliakan kepada Teungku Imum Gampông, Bapak Keuchik Gampông beserta perangkatnya yang na di kemukiman Calong, dan yang lôn tuan muliakan kepada pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim yang telah hadir pada tempat yang sangat mulia nyoe, dan yang lôn tuan muliakan, dan yang lôn harapkan doa kepada gurée-gurée lôn, baik yang na di sinoe dan di sekitar nyoe. Mudah-mudahan deungon beureukat gurée lôn, penyampaian lôn pada hari yang sangat mulia ini menjadi mau'izah, terutama sekali bagi lôn tuan pribadi dan bagi para hadirin wal hadirat sekalian. Amin ya rabbal alamin. Dan yang lôn tuan muliakan, yang lôn sayangi dan yang lôn hormati, kepada ureuëng syik-ureuëng syik lôn, baik nyang agam atawa nyang inong, kepada adék-adék lôn, baik nyang agam atawa nyang inong, yang telah hadir pada tempat yang sangat mulia nyoe. Tujuan dan maksud. Teumpat jeuet tajak, baik tajak nyan u meunasah, ataupun baik nyang peugah haba nyan ureuëng gampông teuh, atawa nyang peugah haba nyan ureuëng luwa, kareuna bak uroe nyoe lôn teupeue, ka awai ka lôn teupeue nyang peugah haba nyoe ureuëng gampông. Neutanda aju meunyoe ureuëng luwa peugah haba, ha, nyan na spanduk. Meunyoe ureuëng droe peugah haba, na spanduk. Deungon soe jeuet peugah haba, nyang namun tujuan geutanyoe sipeue sagai, ingin mencari ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, wahai para hadirin wal hadirat sekalian, walaupun nyang tapeubuet nyoe buet sunat, nyang namun hana tatuoh, kadang-kadang bak buet sunat nyoe tadapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun nyang peugah haba nyoe ureuëng nyang ka sering neukalon, ataupun ureuëng teutangga neuh, insya Allah, walaupun ka sering neukalon, tameudoa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, deungon ureuëng gampông neupeugah haba nyoe, mudah-mudahan di yaumil qiyamah kelak tadapatkan ridha daripadanya. Ureuëng nyang dapatkan ridha, insya Allah akan mendapatkan syurga daripadanya. Pakon teuma beuridha? Karena Teungku Muhammad Ihsan di dalam kitab Sirajut Talibin neupeugah di sinan, "Ar-ridha a'la rutbatin minal afwi wal maghfirah." Ridha nyoe leubeh tinggi deurajat jih dibanding deungon keumaafan dan keuampunan. Ridha tingkat tinggi. Pakon ridha nyoe tingkat tinggi? "Li'anna ridha sabitul lillahi ta'ala." Ridha nyoe seubut bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La ya'lamuhu illa huwa." Nyang hana teupeue ridha nyoe, nyang teupeue khusus Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, wahai ureuëng syiek lôn para hadirin sekalian, kadang-kadang ridha nyoe bak buet nyang taanggap remeh lé geutanyoe, bak buet nyan kadang diduek ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun seumbahyang nyang geutanyoe lakukan pada pagi ini seumbahyang sunat, han tatuoh, wahai ureuëng syiek lôn, kadang bak seumbahyang sunat nyoe tadapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin wal hadirat, para muhibbin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada setiap hari raya, disunatkan bagi umat Islam untuk sembahyang dua rakaat. Setelah itu, disunatkan bagi geutanyoe untuk membaca dua rukun al-khutbah apabila sembahyang nyang geutanyoe lakukan nyan secara berjamaah. Adapun lé geutanyoe udhur, han mungken tajak u masjid, taseumbahyang di rumoh sidroe teuh, nyan hana disunatkan untuk membaca dua rukun al-khutbah. Óh lheueh nyan, sunat bagi teungku khatib untuk neubahas sesuatu yang menyangkut deungon hari raya tersebut. Apabila uroe raya nyang geutanyoe jalani Aidul Fitri, nyan sunat bagi teungku khatib untuk neubahas teuntang zakat fitrah. Apabila uroe raya nyang geutanyoe jalani hari raya Aidul Adha, nyan sunat bagi lôn tuan untuk lôn bahas sejarah Saidina Nabi Ibrahim alaihissalam dan hikmah daripada berkurban. Walaupun tieb-tieb haji nyang ka sering tadeungoe, haji haba rosa ka na tadeungoe, haji nyoe pih nyan lom, nyang namun untuk taraih pahala sunat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam payah tabahas walaupun ka sering tadeungoe. Insya Allah, deungon taikuti sunnah Nabi, geutanyoe menjadi bukti bahwa kita termasuk umat Nabi. Pakon? Karena geutanyoe cinta kepada salah saboh sunnat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Nabi Ibrahim alaihissalam diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat berlimpah. Sehingga bak watée nyan, Nabi Ibrahim ingin mewujudkan rasa syukurnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, neukurban keuh 1000 boh domba, 300 boh leumo, 100 boh unta. Mita kira-kira ngon péng geutanyoe sekitar 10 miliar leubeh. Bak watée nyan, seumua makhluk, baik itu jén atawa manusia, meumuji Nabi Ibrahim. Bèrèh droe keu Ibrahim, ka tem kurban deb nan harta untuk mencari ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bak watée nyan, jiteubiet kalimat bak mulut Nabi Ibrahim, "Jangankan harta, seandainya lôn na aneuëk, nyan aneuëk pun akan aku korbankan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bak watée nyan, Nabi Ibrahim gohlom na aneuëk. Ka treb ka meukeuluwarga. Makanya meunyoe tapike-pike, khalqah manusia memang lagée nyan. Nyoe sebagai contoh. Meunyoe Nabi geuteupati janji. Meunyoe geutanyoe manusia, nyan sering, sering hana aju. Sebagai contoh meunoe. Piléh lôn keu Pak Kasi. Piléh lôn keu DPR, piléh lôn keu gubernur, piléh lôn keu bupati, piléh lôn keu presiden. Nyan meunyoe meunang lôn saboh KK sijuta lôn jok péng. Nyan meunyoe meunang lôn jalan aspal ngon méuh lôn cét. Pajan geukheun nyan? Sigohlom meunang. Meunyoe meunang, nyan jangankan keu geutanyoe nyang jiôh, keu teutangga geutuwoe. Kadang-kadang keu ureuëng di dalam rumoh tuwoe untuk geujok. Makanya geutanyoe manusia, ka tateupeue nyan nyang jipeugah nyan kon, teutapi tapatéh cit. Makanya manusia leubeh bodoh daripada binatang. Pakon? Karena al-insanu kal an'am, neupeugah lam Al-Qur'an. Manusia nyoe lagée binatang. Nyoe neupike-pike keudroe aju inoe. Peue na roh lôn lam kawan nyan peue hana? Manusia nyoe lagée binatang. Malah leubeh hina manusia dibanding deungon binatang. Manusia diteupeue nyan bahaya, teutapi dilaéh cit. Binatang, lôn boh contoh kaméng mantong. Kaméng, meunyoe jiteupeue nyoe kayée nyoe, hai pajoh. Kaméng, meunyoe jiteupeue nyan busoe, hai pajoh. Kaméng, meunyoe jiteupeue nyan seumén, hai pajoh. Pakon? Karena jiteupeue lé kaméng bahwa nyan dapat membinasakan tubuhnya. Manusia, jiteupeue nyan busoe, pajoh cit. Jiteupeue nyan puncak masjid, pajoh cit. Jiteupeue nyan seumén, pajoh cit. Padahai dia sadari bahwa itu dapat membinasakan tubuhnya. Jalan-jalan aspal pajoh. Mungkin jiôh mantong. Meuseu meunoe, jalan aspal catah peugét jih 5 meter. Lheueh 2 meter, 3 meter teuk ho. Pajoh. Meuseu peugét tutoe, anggaran jih 1 miliar meuseu. Lheueh tutoe, 800 juta, 200 juta ho. Pajoh. Nyan pajoh nyang kon péng. Teutapi busoe pajoh, seumén pajoh, nyan manusia. Jiteupeue bahwa nyan dapat membinasakan tubuhnya, teutapi manusia dipajoh cit. Meunyoe binatang han dipajoh apabila dia tahu bahwa itu dapat membinasakan tubuhnya. Makanya, wahai para hadirin, para muhibbin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, geutanyoe manusia bak teungoh-teungoh, ditem geutanyoe manusia di bawah binatang, ditem duek geutanyoe manusia di ateueh tingkatan para malaikat. Insya Allah, ureuëng nyang hadir pada tempat yang sangat mulia ini, ureuëng nyang meraih ataupun berusaha untuk lebih tinggi daripada tingkatan malaikat. Alhamdulillah. Singkat cerita, Nabi Ibrahim na peurumoh nyang bernama Siti Sarah. Ka treb ka meukeuluwarga, namun Allah Subhanahu wa Ta'ala gohlom geubri rezeki. Bak watée nyan, neuhôi Nabi Ibrahim lé Siti Sarah lé peurumoh, "Wahai suami lôn nyang teucinta, geutanyoe ka treb ka tameukeuluwarga, teutapi gohlom na aneuëk. Hai kiban tapeugét teuma, tausaha ka lheueh. Malah na taéh lom. Mah hana geubri rezeki lom, kiban tapeugét." Ka meunan, droeneuh Khalilullah, beuna keuturonan bak droeneuh, kiban cara? Meuhana keuturonan nyoe hana lé amar makruf nahi mungkar singoh. Hai hana uroe peugah cara, kiban teuma? Na cara bak lôn, meukawen saboh teuk. Ya, geukheun lé Siti Sarah, meukawen saboh teuk. Brat, han geutem lé Nabi Ibrahim pada watée nyan, teuingat that lôn, han geutem aju. Geupaksa lom. Neutem, bék dua mantong, dua teuka bahagia udeb nyoe. Meukawen saboh teuk, beuna keuturonan. Hai geupike lé Nabi Ibrahim, leubeh kata-kata aju. Meunoe man. Jeuet lôn meukawen laén, teutapi peurumoh droeneuh nyang jok. Oh, ka paih that, Siti Sarah jih ka geukeubah barokon saboh. Na miet geuh. Neupeukawen kheueh Siti Hajar deungon Nabi Ibrahim, nyang peurumoh Siti Hajar nyan geujok lé Siti Sarah. Nan tacok saboh keusimpulan. Nabi Ibrahim, wahai umi-umi lôn seukalian, geupaksa lé peurumoh geuh, han geutem meukawen. Geupaksa. Brat geupaksa, watée-watée teuingat that lôn, brat jih geupaksa, han geutem meukawen. Suami ureuëng droeneuh nyang ka meukawen dua, nyang ka meukawen dua, beuh nyoe halan turi nyoe. Nyang ka meukawen dua nyan, peue na teupaksa, peue hana? Kiban na teupaksa? Hai taeu meunoe kadang ka tateupeue ka na sinyak blah lé saboh teuk. Nyang beutanda hana teupaksa. Tateuthée teuk ka karu lam tangga pakon ka na saboh teuk. Teutapi Nabi Ibrahim geupaksa lé peurumoh geuh, barô geumeukawen saboh teuk. Dan wahai umi-umi lôn seukalian, walaupun kamoe agam ataupun suami droeneuh meukawen dua boh, bék neucok hum kareuna meukawen dua boh nyan. Bék neucok keubeungéh kareuna meukawen dua boh nyan. Pakon? Kareuna dalam Al-Qur'an, masna wa sulasa wa ruba'. Nyoe mungken ka beungéh, ka geuwoe ju ureuëng inong. Pakon han jeuet neucok keubeungéh keu meukawen dua boh nyan? Tatakotkan di yaumil qiyamah singoh, u peurumoh nyang beungéh keu suami, nyang seuréng dikheun keu suami, padahai buet nyang geupeubuet lé suami, buet nyang geuanjurkan oleh Nabi, buet nyang geusuroh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di yaumil qiyamah keulak, ureuëng inong panyang lidah 70 ha. 70 ha hana teude tibak tiang. Nyan eu aju nyang meunyoe di uroe kiamat teungoh ureuëng inong nyang panyang lidah, nyan berarti ureuëng nyang seuréng kheun keu suami. Naudzubillah. Dan wahai ureuëng syik-ureuëng syik lôn, meunyoe pengen ureuëng droeneuh raseuki beurtambah, pintoe raseuki neubuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahagialah, bahagiakanlah istrimu, walaupun istrimu itu satu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Watée ka neumeukawen Nabi Ibrahim deungon Siti Hajar, alhamdulillah, neukaruniai seorang anak nyang beunama Ismail. Óh lheueh nyan, Siti Sarah hamil jih. Lahé daripada Siti Sarah Nabi Ishak, dari nyan kheueh keuturonan bansa Yahudi. Dari Nabi Ibrahim, keuturonan geutanyoe ureuëng Islam. Makanya geutanyoe nyang ka treb tameukawen kadang-kadang gohlom na aneuëk, payah pancéng lé. Lagée tanyoe teuk udeueng jih dalam neuheun, keu payah pancéng lé kan? Payah pancéng lé. Meukawen saboh teuk, insya Allah. Ata-ata awai na, ata-ata nyoe na, insya Allah. Deungon beureukat ureuëng awai. Hai nyoe kon peugah nyoe, cuma pemberitahuan. Meunyoe na amai, alhamdulillah. Meunyoe hana na amai, berarti hana peue-peue cit, hana masalah cit bagi droe. Watée Nabi Ismail ka rayeuk geuh pada 8 Zulhijjah, Nabi Ibrahim neumeulimpoe, "Hai Ibrahim, tunaikanlah nadarmu." Bak watée nyan, singkat cerita mantong tapeugah, hireuen Nabi Ibrahim, peue lumpoe nyoe daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala atawa daripada syaitan? Bak hireuen Nabi Ibrahim neupeunan kheueh 8 Zulhijjah, hari Tarwiyah. Bak keu-19 Zulhijjah neumeulumpoe lom Nabi Ibrahim, "Inna ru'yal anbiya fil manami wahyun." Lumpoe para-para nabi itu merupakan wahyu. Watée ka yakin Nabi Ibrahim bahwa nyan wahyu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, langsong laju neuhôi aneuëk neuh pada 10 Zulhijjah, "Ya bunayya, inni ara fil manami anni adzbahuka fanzur madza tara." Ohai aneuëk lôn, ayah na teumeulumpoe bahwa dalam lumpoe nyan ayah neuyue keureubeuen droeneuh. Kiban peundapat bak droe keuh, jeuet peue han? Nabi Ismail pada watée nyan kon carông mantong, teutapi imannya sangat kuat. Neuseuôt deungon leumah leumbut, "Ya abati, af'al ma tu'maru, satajiduni insyaallahu minas sabirin." Wahai ayah, lakukanlah ayah kalau memang itu perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, ayah, geutanyoe teumasok ureuëng-ureuëng nyang sabar. Pada watée nyan, bak keu-10 Zulhijjah, neuba kheueh Nabi Ismail keudeh u Mina geuteuneuk keureubeuen. Watée geuteuneuk-teuneuk ba nyan, cobaan sangat luar biasa neurasa oleh keuluwarga Nabi Ibrahim. Dijak Iblih, Iblih jipike meunoe, "Nyoe meunyoe Nabi Ibrahim jadeh neukeureubeuen aneuëk geuh, nyoe hana ngon lôn dalam neuraka nyoe. Nyoe payah kugoda Nabi Ibrahim supaya bék jadeh dikeureubeuen aneuëk." Dijak Iblih bak Nabi Ibrahim, "Wahai Ibrahim, ka eu aneuëk lé hai kiban ngon teueng, eh? Ék ka teujeuet keureubeuen dek na ngon teueng aneuëk, carông lom." Sehingga geucok batée lé Nabi Ibrahim, neurom Iblih, iplueng Iblih. Jak lom bak peurumoh. Jipeugah peurumoh, "Hai peurumoh hai, hai Siti Hajar hai. Nyan Ismail kon jak ba jijih nyan, kon jak peumeu'en. Teutapi jak sie takue, jak koh takue." Geukheun lé Siti Hajar. Teuma peue nyang geupeugah lom lé Nabi Ibrahim? Hai geupeugah Ibrahim, "Nyan peurintah Allah Taala." Hai Iblih, "Meunyoe nyan peurintah Allah Taala, jangankan Ismail, lôn mantong kutem cit ikoh takue." Hamampan ijak lom bak Ismail, geurom lom ngon aneuëk batée. Makanya watée geutanyoe jak haji na lempar jamarah nyang lhée. Bermakna, wahai para muhibbin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, Iblih tetap dimita cara supaya geutanyoe bék terjerumus ataupun bék roh meupeubuet peurintah Allah Subhanahu wa Taala. Untuk membentuk keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Bék suami mantong nyang saleh, istri pula beusalehah. Bék istri suami mantong nyang saleh, teutapi aneuëk pula beusalehah. Makanya le that rintangan watée geutanyoe berubudiah kepada Allah Subhanahu wa Taala, sehingga Ihsan Muhammad Dahlan neupeugah di dalam kitab Sirajut Talibin, na peuet boh rintangan, hambatan untuk geutanyoe berubudiah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kon bermakna hana tapeubuet, tapeubuet, teutapi keuhasilan daripada perbuatan nyan han tateumé kadang-kadang. Nyoe neusimak beugét. Geutanyoe kadang meunoe tateupeue nyan hambatan rintangan, teutapi hana tasadari bahwa itu menjadi hambatan dalam berubudiah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang peurtama, oh, ureuëng gampông neupeugah haba, dak teulak bacut na peue. Nyang peurtama, dunia. Nyan dunia menjadi hambatan untuk geutanyoe berubudiah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dunia meunyoe dalam ilmu tasawuf, sesuatu yang dapat dipeulalai geutanyoe untuk mengingat Allah Subhanahu wa Taala, itu dunia. Walaupun lé geutanyoe taseumbahyang, taseumbahyang kon seumbahyang lillah, teutapi karena seumbahyang linnas. Lam seumbahyang meupikeran nyoe hana mangat ngon yah tuan, hana mangat ngon mak tuan, hana mangat ngon meulintée, hana mangat ngon peurumoh. Itu salat pada zahiriah, tapi pada hakikatnya salat itu sudah kita jadikan sebagai dunia. Naudzubillah. Walaupun lé geutanyoe tajak u blang, tajak u blang taniet nyoe deungon na raseuki, ya Allah. Lôn bloe pakaian, lôn jak u masjid, lôn bloe honda ngon mangat lôn jak u masjid, lôn bi nafakah keu peurumoh, keu aneuëk. Nyan walaupun pada pandangan lahé itu dunia, yang namun sudah kita jadikan sebagai perbuatan akhirat. Pakon? Karena deungon buet jak u blang, deungon buet jak u glé, deungon buet jak u laôt, geutanyoe meungingat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keudua, makhluk. Pakon teuma makhluk nyoe meunjadi hambatan bagi geutanyoe untuk berubudiah keupada Allah Subhanahu wa Taala? Deungon manusia nyoe seuréng lé geutanyoe gadôh amalan nyang teulah kita perbuat. Sebagai contoh, malam ka lheueh taseumbahyang tahajud, malam ban lheueh tabaca Al-Quran, beungoh tateubiet u keudè, taduek-duek ngon ngon teuh, tapeugah bak ngon teuh, "Oh man, Abu Klam kan? Hék that Abu Klam lôn. Seumbahyang tahajud Abu Klam, baca Al-Quran lom, biak hana malam sagai na kupeubuet bacut." Nyan tanpa geutanyoe sadari bahwa amalan nyang geutanyoe peubuet, keuhasilan jih hana tadapatkan di yaumil qiyamah. Naudzubillah. Apalagi nyoe uroe raya, seuréng kon ureuëng inong mantong, ureuëng agam leubeh. Awai nyoe tadeungoe ureuëng inong mupat, Inoe ureuëng agam hana kureueng jih. Uroe raya jak meukunjong silaturahmi. Padahai nyan jak mita rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala. Dari rahmat nyan keubiasaan geutanyoe pada tiap-tiap hari raya neubalek oleh Allah Subhanahu wa Taala menjadi murkanya. A jak bak rumoh si B, tujuan jak meusilaturahmi. Trok bak rumoh si B, duek sinan peugah ateueh, "Aneh na pak keuchik geutanyoe hana paih sagai." Ha, dak meudeh keu nyoe meunang nyoe. Ka meunang jih nyan pane na nyan, ka peusalah gob. Ka peugah keu si A, si B salah, peugah keu si C pih hana paih. Duek bak rumoh gob, padahai nyan tak mita rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala. Tiba-tiba neubalek oleh Allah Subhanahu wa Taala nyang meuteumé marah daripadanya. Na'udzubillah. Makanya, tausahakan, ka laén han ék tatham teuh, laén han ék tapeubuet, tausahakan nyan tapeugadôh daripada geutanyoe. Nyoe keu ureuëng inong mantong, ureuëng agam bina nyan. Asai duek nyan peugah lé pak keuchik hana paih, teungku imum hana paih, tuha peuet hana paih, nyan tausahakan. Bék na lé nyang taduek bak rumoh gob, tabahas teuntang nyan. Meunyoe memang nyan nak bahas, bék neujak lé. Hai neujak ajeuen, jak siap dong. Malaysia woe ju. Neukheun teuk, nyoe hanjeuet kuduek. Meunyoe kuduek roh kumupat teuk. Daripada hana ka lheueh mita pahala, inoe keunoe ka gadôh. Jadi leubeh geuh hana kuduek lé. Ie hana kujieb lé nyang kuwoe ju. Nyan leubeh geuh lagée nyan. Daripada taduek treb nyang namun kon rahmat mengalir, tetapi laknat ataupun marah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulhée, syaitan. Kiban syaitan dalam ilmu tasawuf? Asy-syaitanu yutlaqu ala mutamarridin. Syaitan itu diitlakkan di atas sesuatu yang keras kepala. Syaitan itu sifat. Sifat, makanya di dalam surah An-Nas bak ujong that, "Minal jinnati wan nas." Syaitan itu bisa melekat pada manusia, pula bisa melekat pada jin. Neuteu'oh syaitan, meuseu meunoe, sidroe suami geuneuk keureubeuen. Ikheun lé peurumoh, "Peue neukeureubeuen?" "Eh, hai, aneuk neuh, honda barô lakée. Peue na bloe leumo, hana meupeucak ma? Bloe honda lé keu aneuk." Nyan memang pada lahé itu istri, tetapi pada hakikatnya itu syaitan. Pakon? Jiteugah geutanyoe untuk peubuet amalan nyang gét. Meunan cit umi-umi lôn, ureuëng droeneuh reuncana neukeureubeuen. Ijak suami neuh, "Peue? Hék kumita péng kukeureubeuen kah?" "Ih, hai rumoh peugét lé, bék kukeureubeuen-keureubeuen." Nyan memang seucara lahé neueu suami neuh, tetapi pada hakikatnya itu syaitan. Pakon? Karena ditham untuk berubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit aneuk geutanyoe tausahakan sebagaimana keuluwarga Saidina Nabi Ibrahim, ban lhée droe beusaleh, insya Allah keuluwarga nyan geupeunan deungon sakinah, mawaddah, warahmah. Dan syaitan pula, syaitan nyang hana deuh, bék tapeugah lé nyang deuh, teupeh gob nyoe. Digoda geutanyoe manusia, jangankan di dalam sembahyang, jangankan di dalam ibadat, di luar ibadat pun syaitan diusaha digoda geutanyoe umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai contoh, sembahyang limong boh watée. Pertama sekali, ijak syaitan sigohlom geutanyoe sembahyang, meuseu azan luhô poh 1. Nyan poh 1 ka ijak syaitan isa, ipeusibok geutanyoe. Keupeue? Liyuakhkhira an waqtiha. Supaya lé geutanyoe tapeutakhé sembahyang daripada watée. Ipeuleumah badan teuh, ipeuhana paih pikeran teuh, ipeutingat keu bawang teuh di glé, ipeuingat keu kawé pat neuheun. Macam teuh tingat sehingga tathèe-thèe ka teungoh lhèe. Ka teungoh lhèe tatueng seumbahyang, tajak seumbahyang. Nyan dalam seumbahyang pula ditamong cit Iblih. Keupeue? Dipeubimbang geutanyoe bi isytighali dunya, deungon bimbang dunya. Lam seumbahyang tingat keu bawang, tingat keu aneuk, tingat keu reuzeki, tingat keu glé, tingat keu laôt. Nyan dalam seumbahyang geutanyoe, naudzubillah, keuhasilan singoh di yaumil qiyamah hana tadapatkan. Pakon? Karena ka mampu digoda oleh Iblih. Óh lheueh nyan ka mampu, nyang teuh ka mampu, untuk tateugah ka mampu, digoda lom lé Iblih tingkatan nyang paleng tinggi. Peue? Seolah-olah geutanyoe ureuëng nyang paleng khusyuk keupada Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng laén item duek i luwa keudroe, Lôn nyang kutem seumbahyang tok. Naudzubillah. Makanya, jangan merasa diri paling dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan perasaan nyan dapat membinasakan kita. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Nyang keupeuet, keu teurakhir. 10 minét teuk dan neusaba 10 minét teuk sambilan neuk iktikaf. Nyang teurakhir nafsu. Nafsu nyoe paleng brat godaan dibanding deungon nyang lhée boh bunoe. Pakon nafsu leubeh brat? Idz la yumkinuhu tajarrudu anha. Karena nafsu hana mungken lé geutanyoe tapeupisah droe teuh daripada nafsu. Nafsu nyan diri geutanyoe. Nyan diri geutanyoe, nyang na nyoe jasad nyoe. Nyang di dalam geutanyoe na nafsu. Nyan nafsu geutanyoe peureuseh lagée aneuëk miet. Makanya nafsu neupeugah lé Ihsan Muhammad Dahlan di dalam kitab Sirajut Talibin, nafsu majlubun ala ziddil khair. Nafsu nyoe selalu ditarék geutanyoe keupada sesuatu nyang hana gét. Nafsu. Nafsu nyoe lagée aneuëk miet. Kiban lagée aneuëk miet? Neu aneuëk miet. Meunyoe dimoe aneuëk miet nyan tapeutabah HP meuteue. Nyan singoh watée imoe teutap HP lakée lom. Hai lakée laén. Meunyoe tajok laén, hai piôh ma. Tak HP, HP, HP je. Watée tajok HP, baru je. Meunan cit nafsu geutanyoe. Watée nafsu geutanyoe tapeuturot bak meu'en chip meuteue. Ha, bak meu'en chip meuteue tapeuturot sabe ya. Nyan dalam lam seumbahyang teuingat keu chip. Nyan sabe-sabe lôn bri cuntoh, teumpat lôn khutubah, sabe-sabe lôn bri cuntoh keu chip. Pakon sabe-sabe lôn bri cuntoh keu chip? Sabe-sabe lôn bri cuntoh, nyan nyang le neupeubuet donya kali nyoe keu nyan. Rata keudè jeuet, rata peulosok, chip nyan luar biasa. Kon aneuëk miet mantong meu'en. Ka na cucoe meu'en chip. Naudzubillah min dzalik. Malah kadang-kadang lakée chip lom bak aneuëk. Kiban gam na dua aneuëk abi gaya. Na nyan keu hana nyan. Nyan fakta lôn peugah. Malah meunyoe kheun Nabati Kota Krueng, di u Pidie Jaya, di Pidie Jaya, meunyoe na peunceraian 100 persen, nyan 80 persen meucre kareuna chip. Pakon, suami peudong malam, qiyamul lail. Hana éh lé malam. Nyan dari lheueh mughrib laju jak u keudè, pajan geuwoe sigoe suboh. Man geuwoe suboh peue lom? Teungeut geuh lheueh suboh, suboh-suboh lé na hom nyan. Keunoe beuna suboh cit. Nyan lheueh suboh geuéh, éh ho geubeudôh poh 3. Nyan poh 3 beudôh na lom. Ha, tinggai hareukat teuk meuteue pike-pike pat kumeuta aneuëk di malam, pat kumeuta aneuëk di malam. Naudzubillah. Makanya, wahai para hadirin sekalian, nyoe khusus kepada ureuëng agam, ureuëng inong hana that. Mami daerah-daerah kota ka na ureuëng inong jih, daerah gampông hana. Neupeugadôh keudeh chip nyan. Kon nyan, ipeungeut Cina nyan. Bék neupike lé ureuëng droeneuh na laba, hana laba. Neumeu'en 100 goe meuteue, nyan na keunong sigoe teuka. Nyan pih meunyoe na. Baru goe teuka habéh umong-umong nyan. Ha, nyoe keujadian nyata lôn peugah, bék lôn peugah teumpat. Memang nyoe atra lôn deungoe seundiri nyoe. Ayah ngon aneuëk saboh rumoh. Na aneuëk geuh lhée boh, ayah geuh ureuëng na péng bacut. Meutuka chip geuh, tapi keudroe geuh. Pike keu, ya Allah, Tuhanku, meunyoe keuluwarga lagée nyoe hana cara. Nyoe ka kiamat donya. Saboh keuluwarga, aneuëk nyan jijeuet lakée bak ayah. Ayah nyan geudidik keu aneuëk. Kiban ka donya. Nyoe ayah lom, nyoe ka ayah dong. Makanya ureuëng chik-ureuëng chik lôn, memang aneuëk ureuëng droeneuh ingin berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa Taala, perlihatkanlah sesuatu yang baik. Insya Allah, meunyoe droeneuh neupeulihat sesuatu yang baik keu aneuëk neuh, nyan aneuëk akan merasa segan, akan merasa malée deungon droeneuh meunyoe jipeubuet segala sesuatu nyang nyan menjadi murka daripada Allah Subhanahu wa Taala. Makanya, nafsu geutanyoe meunyoe tapeubiasa meu'en chip, nyan sabe-sabe lakée, sabe-sabe lakée. Nafsu geutanyoe meunyoe tapeubiasa meu'en prang, sabe-sabe lakée. Pakon? Karena nafsu, annal jannata huffat bimakareh, annan nara huffat bisyahwat. Nuraka neugunci oleh Allah Subhanahu wa Taala deungon sesuatu yang disukai oleh hawa nafsu. Syurga neugunci oleh Allah Subhanahu wa Taala deungon sesuatu yang dibenci oleh hawa nafsu. Makanya, tausahakan nafsu nyang na bak geutanyoe ka han ék tapeugadôh, teutapi bil lijami taqwa, taikat deungon tali takwa. Tateupeue nyan kon, nyoe ata Allah yue, nyan tapeubuet. Nyoe ata Allah tham, nyan bék tapeubuet. Insya Allah, meunyoe nyan ék takontrol, nyan geutanyoe akan teumasok ureuëng nyang teuleubeh tinggi deurajatnya daripada malaikat. Dan insya Allah, di yaumil kiamat kelak, geutanyoe akan tadapatkan syurga daripadanya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Bak watée nyan Iblih han ék igoda keuluwarga Nabi Ibrahim, neuba kheueh Ismail oleh Nabi Ibrahim keudeh u Mina. Watée geuteuneuk keureubeuen, Allah Ta'ala neufeureuman pada watée nyan, "Wa fadainahu bidzibhin adzim." Gantoe ulée Nabi Ismail deungon saboh kibaih nyang na di dalam syurga. Pada watée nyan para malaikat beutakbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nabi Ibrahim menyambutnya, "La ilaha illallah wallahu akbar." Neusambot lom oleh Nabi Ismail, "Allahu Akbar walillahil hamd." Nyang dapat geutanyoe cok keusimpulan, nyang peurtama, pakon Allah Subhanahu wa Ta'ala neuyue keureubeuen Ismail, pakon han peurumoh? Karena seorang suami leubeh cinta keu aneuëk dibanding deungon keu istri. Lôn lakée meuáh, ya. Seorang suami itu leubeh cinta keu aneuëk dibanding deungon keu istri. Aneuëk meunyoe lawét nyoe tabanding deungon harta. Makanya, geutanyoe jangan tergoda, jangan kita cinta keu harta, sehingga han ék takorbankan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe na harta, cok bacut, bloe leumo, bloe kaméng, keureubeuen, han mungken tabloe kaméng, han mungken tabloe leumo, tameuseudeukah. Pakon tapeugah bak uroe nyoe meurupakan keureubeuen nyang paleng Allah galak, "Ma amila ibnu Adam min amalin yauman nahar ahabba ilallah illa min irkabid dam." Pada uroe nyoe, kon iktikaf nyang Allah galak. Pada uroe raya nyoe, kon jak u masjid Allah nyang paleng cinta. Pada hari raya nyoe, kon meusilaturahmi Allah nyang paleng galak. Teutapi, pada hari raya ini, Allah nyang paleng cinta keupada ureuëng nyang peuilé darah, beumakna keupada hamba nyang beukurban. Pakon? Karena hikmah daripada berkurban sangat luar biasa neubri oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, watée geutanyoe tawoe u alam barzakh singoh, talakée doá bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, tameumohon keupada Allah, "Ya Allah, neupeu-udeb lôn, ya Allah, siat teuk, ya Allah." Keupeue? "Fa akhrajtani ila ajalin qarib fa asaddaqa." Keupeue talakée doá bak Allah Ta'ala, tameumohon keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala talakée udeb sigoe teuk? Meusiat teuk mantong, keupeue? Untuk tameuseudeukah. Kon tajak peugét proyek, kon tameukawen saboh teuk, kon tajak JJ, teutapi talakée mohon keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala di alam barzakh untuk geuyue peuudeb siat teuk, keupeue? Untuk tameuseudeukah. Hikmah daripada beuseudeukah salah saboh jih. Nyang peurtama, dapat memudahkan geutanyoe daripada sakratul maut. Hikmah daripada beuseudeukah dapat memudahkan geutanyoe daripada sakratul maut. Walaupun keureuja geutanyoe tajak u blang, walaupun keureuja geutanyoe taék u glé, walaupun keureuja geutanyoe tajak u laôt, nyang namun meunyoe seuréng tameuseudeukah, walaupun meuninggai dalam blang, walaupun meuninggai dalam glé, walaupun meuninggai dalam laôt, seucara husnul khatimah. Pakon? Kareuna geutanyoe seuréng tameuseudeukah. Nyang keudua, hikmah daripada beuseudeukah. Di dalam kubu singoh, cahaya nyang paleng rayeuk neubri oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, cahaya beuseudeukah. Dan di dalam kubu singoh, azeub nyang paleng brat, azeub harta. Watée ka seuréng tameuseudeukah, nyan azeub geutanyoe akan neupeukureueng oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keuteurakhir, tanda amalan geutanyoe geuteurimong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, geutanyoe seuréng beuseudeukah. Tanda amalan geutanyoe geuteurimong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyan geutanyoe seuréng beuseudeukah. Makanya meunyoe na ureuëng nyang hana rajin geumeuseudeukah, nyan jangan pernah kita tanyakan, kiban amalan droe keuh geuteurimong peu han, nyan hana payah tanyong lé. Karena pakon? Karena ureuëng bakhil meutuléh bak pintoe syeuruga, "Ana haramun alal bakhil," lôn nyoe hareuem keu ureuëng nyang liet. Makanya, wahai para hadirin wal hadirat sekalian, mudah-mudahan penyampaian lôn pada uroe nyang sangat mulia nyoe beujeuet keuh tacok intisari ataupun beujeuet keuh keu mau'izah bagi lôn tuan pribadi dan beujeuet keu amalan bagi geutanyoe mandum untuk kehidupan siuroe demi keu siuroe. Mungkin ka jeuet hinoe keuh nyang dapat lôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Kadang-kadang di dalam penyampaian lôn dapat menyakiti perasaan ureuëng droeneuh, ataupun dalam penyampaian lôn ka sering neudeungoe kadang, ataupun kureueng lancar, nyoe neumaklum mantong, karena lôn mantong teungoh dalam beulajar. Insya Allah, meunyoe dalam penyampaian lôn nyoe kadang-kadang eunteuk kureueng memuaskan ataupun kureueng paih, nyoe jeuet neudeungoe keulayi ataupun jeuet neutanyong keulayi eunteuk watée meuteumé kapan pun. Insya Allah. Kiban gurée na? Ban jadi doa bacut, doa bacut mantong. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا الله. اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا رحمن. اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا ذا الجلال والإكرام، وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، وارحمهما كما ربيانا صغيرا، وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولأستاذنا ولمن حضرنا ولمن أحسن إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك عز الدنيا وعز الآخرة كما سألك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. عز الدنيا بالإيمان والمعرفة، وعز الآخرة باللقاء والمشاهدة. اللهم طول عمرنا مع السلامة والصحة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طول عمرنا مع السلامة والصحة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا ووالدينا رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا ووالدينا ومشايخنا من النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. شكرا كثيرا على سمعكم. السلام عليكم ورحمة الله.